masiku apitawa tinali bize kupanga kafukufuku wakalembera. Ku Central Region Smartmatic ikubera chisankho. Mafumu NRB komanso Richard Chimwendo akutola ma ID ndi kumayika mu system ya meki. In addition, Commissioner wa DPP Francis Katsaira anagulidwa 500 million. Mwezi uliwonse amapita kunja pa bill ya chakwera. Akuluakulu, corruption ndi vuto lalikulu ku Africa. Ku Mozambique anthu akuphana chifukwa cha Smartmatic. Anabelo anatiuza kudzera pa Zodiac. Smartmatic ndi kampani yoyipa inasokoneza chisankho ku Philippines, Kenya, Uganda, Venezuela. Anapitiriza kunena kuti ngakhale akuluakulu a kampani imeneyi akukhuzidwa pa nkhani zakatangale. Zipani 4 za opposition zikuvomereza ndima imeneyi kunena kuti Smartmatic isagwire ntchito ku Malawi. Ndi akubwera Katsaira wayendera 500 million kwa chakwera. Ndikumanena kuti Smartmatic ndi kampani yabwino. Membala wa chipani cha DPP imwenso ndi komishonala wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko lino MEC a Francis Katsaira watsutsana ndi zofuna za chipani chake kuti kampani ya Smartmatic isagwire ntchito ina iliyonse yokhudza chisankho cha chaka chamawa. Ngati Malawi sitingalowe kuti mavoti agulidwe pa mtengo wa 500 million, akulu amene angati atopa ndi ntchito atope pa sudindo. Tawaona masiku ambuyo mu anapita ku Dubai, ku Taiwan kumene amacheza ndi Nick Chakwera. Pakufufuzapo simunamveko zonena kuti ku Kenya kampani imene inadzetsa mpungwepungwe chifukwa anthu amanena zoti kampani yapanga upo ndi chipani cholamula kuti abere zisankho. Ngakhalenso ku Ugandaso kunavutanso kwambiri chifukwa cha kampani yomweyi. Simunazipeze zimenezi. Taona na Katsaira akuyikira kumbuyo Smartmatic koma sakufotokoza za ID amene agwidwa kunkhotakota. Smartmatic imene anawina kuti atithandize kupeza mashini amene tikugwisa ntchito panopa akhala kupanga zomwezo maiko ochuluka. Iniyo taonani, they are talking about security. Kwa mu system akuyika data yopanda fingerprint, even signature. Akungotenga zima ID za ana ndi kuzika menemo. No fingerprint, no signature. That is why mwana wa John Tembo aukana audit chifukwa kudziwa kuti agwidwa. 2020 Lazarus Chakwera analoledwa kutenga maodita ndi kumayang'ana system ya meki. Lero chikufuta ndi chani? Akuti due diligence security chani kaye? Kodi nthawi imeneyo kunebe security? In addition to that, chifundo kachali asanachoke ananena kuti chisankho cha 2025 tidzawerenge manyo. Mwana wa John Tembo abwera ndi kusintha akuti digital amako akuluakulu kumeki NRB kwatuka zitsiru akuona ngati Malawi ndogona. Mukapita kudowa ntchisi komanso dedza ana zaka 13 akulembetsa mkaundula wa voti. Ku Blantyre mwana wa zaka 17 akumukaniza. Zikutanthauza chani? Akoti anagamula NRB zipezeka pa senta iliyonse ya make registration. Dzulo mkulu wa NRB anasimikizira dziko lonse kunena kuti asatira chigamulo cha koti. Lero zimene zikuchitika zodabwisa. Mafomu osana ndipati ndeti kumanga register. Leo nkhalima ID sapanga register baba. Anena kuti new app amene akufuna kuti ali ndi ID adzipita ku Blantyre office. Kumane kuja mukapanga register. Sasa koti anena kuti pazikhala wayena bili pompo. Kupanga support sina uzide za ena bene bakhala wayena bi bakhanso daniso wa mega ndena ngaba wa mega lipo wayena bi bali before ya ndafotokoza ine the other part ya kukoti sina uzide ineza the other part ya kukoti koma the simplest way is that mukufuna pita nuvena NRB mukalembetse ID yanu siduluka kumala kupatsani chiti ichi. History is the best teacher. A Joe Biden aku America anaonjeza zambiri pa kampeni. Atawa mboma sana kwanirise. Inflation inaliyokwera, high interest rate
mazira dozen ya mazira munthawi ya Trump anthu amagula $1. Biden inafika $5. buledi weneweniyo anachoka $1 kufika $2. malo mokoza zinthu Democrat inayamba kulimbana ndi Trump, anamusekula milandu 4 yabodza, anampatsa faini $454 million. ndalama imeneyi mukayisungunula kumayi kuno 707 billion. akhoti anagamula Trump kuti abweze, anangompekera milandu. iweyo unali madokumenti afeki, umafuna kugwirira munthu upeke ndalama 707 billion kwacha. majaji amene anagamula milandu imeneyi Arthur Engrom, Joan Manchin anali masapota a Democratic Party. cholinga cha boma amafuna Trump asauke komanso asayime pa chisankho. tinaona pa kampeni Democratic Party inali bize kuyipisa mbiri ya Donald Trump, malo mokamba zachuma amene akuti Trump is a racist, dictator, criminal, this and that. anagula oyimba otchuka Beyonce, Jay-Z, Usher, DJ Khaled amapita misonkhano ya Democratic Party ndi kumathandizira kuyipisa mbiri ya Trump. kodi propaganda imeneyi yawathandiza? kumayi kuno achimwendo banda kunoka ndalama zambirimbiri kugula dalu mulaka. azikoma Nyamata lero a president ndinene mawu awa kwabwera TV ina yongo yankhula pa wireless. Verana Nyamata ino zikomo kwambiri Nyamata mulalo zikomo akuti bakiri mulusi TV zili ngati kumalawi kuno Central Region timadziwa kuti ambiri majority amavotera MCP, ku Southern Region ambiri amavotera DPP. The same case ndi ku America. mu zaka zambiri Malatino, Maindia, Aluya komanso African American amavotera Democratic Party. anthu ena akhungwawa timayena kuti azungu amenewa ambiri more than 70% amavotera Republican. koma ulendo uno zodabwisa zachitika. Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Georgia, North Carolina kumene kunapezeka anthu amenewa Trump wawina. ndikupasa chitsanzo ku Michigan Aluya aliko chuluka. Aluya tikutanthauza Asilamu. anthu amenewa analokwiya kwambiri ndi nkhondo ya Gaza. That is why avotera Trump. Pennsylvania kumapezeka Malatino samasangalala ndi mmene Biden amendesa chuma. ine sinagwirepo ntchito kuboma kakuli konseko. ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku chipiko. chenjezo olotagula oyimba ochuka motani ngati sikuyendesa bwino chuma udzaluza chisankho. kumalawi kuno ikonomi yavuta. amatiuza kuti vuto ndi korona komanso nkhondo ya ku Ukraine. matenda amenewa a COVID anayambira ku China. ndetu kudabwa omwe anayambisa korona atimangira sewa pamwamba mu mzinda wa Lilongwe. Russia inatipasa fertilizer 20,000 metric tons. Ukraine yatipasa chimanga chaulere. mukaona MCP kugawa chimanga m'maderamu si chawo, chachokera ku Ukraine, dziko limene lasokoneza chuma chifukwa cha nkhondo. mukaona 6 lane ku Lilongwe achakwera amapita kumene kuja makajambulisa achimwendo akujambula zithunzi mwakwera pa Facebook. 6 lane tamanga 6 lane ndi China yatimangira mwaulere, dziko limene kunayambira corona. misonkho tikalipira akugawana pa chibale. 1.1 trillion ya mafuta inasowa kumera. 600 billion ya mafuta inasowa kunokima. ngati mukuona mafuta amba kupezeka maderamu ndi chifukwa cha Badea. banki imeneyi ya Aluya inabwereka $50 million kuti ibwereke ifa Malawi kuti tigule mafuta a mwezi umodzi. ndikuna pano Ibrahim Matola, Minister of Energy, ali ku Kenya kosaka ngongole yogulira mafuta a January ndi December. kodi dziko
lizingokhala katapira. Democratic Party yaluza chifukwa chakuti samayendetsa bwino chuma. Amaganiza kuti Malatino, Maindia, Aluya, African American awavotera mwa Chizolowezi. Anakweza katundu, buledi kumukweza $2, dazeni ya mazira ya $1 kuikweza $5. Anazolera kunena kuti ifeyo Malatino ndi anthu ena onsewo amativotera. IMCP akweze chuma ngati afuna kuwina. Asakhale ndi Chizolowezi chonena kuti achewa amativotera. Achewa takuva pweteko. Achewa ndi mtundu umodzi umene makonda ti kumalawi kuno. Ndi chifukwa chani achakwera ngati makonda achewa. Ndi chifukwa chani akweza shuga kunchosa pa 600 kwacha ndi kufika 3000. Achewa amakonda ulimi. Ndi chifukwa chani chakwera wachosa fertilizer pa 20,000 ndi kufikisa 130,000. Asamale kwambiri, asatenge Chizolowezi chifukwa ku America Democratic Party yaziona. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la katangale.